Gine porjo min o wata on jaade gura. A yalti ka suudu. Hay mi piiji ma fus. Ɗum mi ala problème. Piiji ma fus wonata ɗo. Mi yahay goy, kono min on bandi Gineejo ɗo wata mi nana on hunjike gura. Depuis on tuma fuɗɗi ɗum. Depuis on tuma? Depuis on tuma. A sikkude goɗɗo no lutta ka fuɗɗino. Aye, mi ta jaabola. Mi yeetike on goy, kono man ni kon, parce que ko woni ɗon ko yimmun ɗo, ɗum ɓuri ɓiɗɗo mo o haylandude. Mawɓe, mawɓe. Potto, potto, ha, ko ha ko jimbal nan. Mene mi ronka. O wata. Ah, ko coup d'état. Na coup d'état. Coup d'état yore. Gonga mi haɗani o. Ange nde tele nde ma wonde jalbude. O, kattaru, enne, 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 enne. Ko ɗum mi wi, o yaha, he. On jooma men ɗo hunji Qur'an. Yeeya, yeeya mo kala wona ka samburu, bandi Gine por por no waawi wiide ɗo no hunji Qur'an. Ɓiɗɗo am on woni bandi Gine por por. Ni ko ɗum men ko ɓuri e ɗum. Awa, an kadi a bandi ko mi aéroport. Bandi Gine por por je de. An kadi a bandi ko mi aéroport. Hara o jonnama. Ah. Mi anndi ko coup d'état. Ay no ngele ne ma ɗo a sikkay ko ɗo avion je ɗen gaari. So fala winne ko ɗo. Ko anndirta ɓe, ta jaabondire ɓe, ko anndirta ɓe keɗa ko kiikala joyi yiyata, kiikalaajo mo dok sawa. Kiikala bandi. Sa wata wote. Gaari. Voilà. Tima. Tima. Ko fenaande woni mi yiɗaa. Si mi tefi haa tawi a reedanaari, ko heɓuɗaa nder to woo a ɗaɓɓi. Min mi jaɓataa waɗeede sama kala few. Si tawii a wonu tun kontol bonnangol lan, waataa yaade e hoore am min. Min ko mi kiikalaajo haqqan gasoo wonde bee ma. Mi waawataa ukkindirde ma e gorko haɓɓitoɗaa wirtay lan. Hannde baaba maa no anndi a hunjike Qur'aan. Hannde baaba maa no anndi alaa ko a anndaa e diina. Min kon ko jiiɓii ɗon kono ɗun jittora aaninimmi. Si a wi'ii ɗa reedi, tawi a reeda, tawi ko bonagol tun e o gorko. Ɗun kadi haray ko yo a anndu ko heɓuɗaa nder to woo ko an ɗaɓɓiti. Hiɗa nande lan? Heɓuɗaa nder to woo ko an ɗaɓɓiti. A nande, a waawataa lan ukkude e poto pataare ko mi anndaa. Teddungal no hakkunde an e baaben maa moƴƴa. Hannde aduna fof no anndi an Tiima ko a hunjiiɗo Qur'aan. An Tiima alaa ko a faamaa e Islaam. Mi ƴettii ma, mi ɓanni e an fii ɓay ƴiiƴan maa ɗan ko a paykun. Yo ƴiiƴan maa ɗan hocco ɗan piɗɗo. E nder ko ƴiiƴan maa ɗan woni hoccaade piɗɗo ko min wata hersi ma. Parce que debbo ni no, hiɗa duwa anndude ko honno ɗum ɗon waɗirta. Sanaa ɗum a haanaa ƴettude reedu. Ka, ɓay a jombaaka. Ka ko ɓay mi wowliɗaa profil nde ñande mi jiñinii gorko on, innugol yo on heɓu nayo, ƴetta ɗiɗo, ƴetta ɗiɗo, ko ɗum tewtiɗaa yahuɗaa reedoyɗaa. Min ɗum ko fii no heɓiren, mi woni wowlude. Sa yii min ni yaa heɓan mo, wonaa yaa tewto lan dey heɓanaa mo. Ko haala tun non, ɓaa wonaa dewgal huma hakkunde mon. Ɗum ɗon an tigi ɗa anndi moƴƴa. Ka, mi faala en ƴawnu garaaduuji makko o bewa, no mbuuɗi heɓora. Sa yahi non an a waɗi soobee soobee a reedoyi ton. A, tigi tigi on haray min mi yaltii e mum. Onon tigi ɗon anndi gooto yelaaki sino hujjude yo nannge ɗon. Ka, min kadi ɗum ɗon wonaa min. Min jooni ko mi faalaa ko yo on wallan. Fii honno miɗo anndi mayde annden nde howtinde ko ley koyɗe am. Ɗum ɗoo miɗo anndi ɗum ɗoo accataa lan. Baaben an ko hoyɗi ɗum ɗoo wo haray fii an jiiɓike. Kadi ko watti ɗon ko annditoton kala ko finndu reedu ɗoo naɓi lan. No mi itti teppere on watta e teppere mon nde. Faami, min ko mi faalaa jooni. Jooni ɗoo ɗan ko mi waɗi. Ɗee balɗe ɗoo, a alaa yaade ka gorko. Mi sikka o yeddii ka. Ko o inni lan wo kanko e debbo ɓe wondi han on inna mo no reedi. Wo non hakkunde makko e Alla si miɗo faala o salligoto o fawa juuɗe makko nden ko deftere. Wo naa kanko reedini lan. Awa mi yewte goɗɗum. Onon ley ɗon anndi. Ee, mi wi'aari ko moƴƴi miɗo anndi. Kono ko boni kon, ɗum ɗon miɗo anndi. Si tawii o waɗii ko waɗi, o waɗii tembe seyaagal, o reedina ma haa o gayna o yedda. Mahin ka suudu to, wonen to. Min miɗo mari lekki ɗum, mi ittay ndu fes. Min o mon ɗaɗe ko mi janngani bonnugol deedi. Miɗo waawi bonnude reedu. On anndi non naa mo kala ittata reedu resiisa. Hey. Min ɗum miɗo janngani. Min ɗum ɗon jooni ani lan. Jooni min wallee lan. Faamondiron e makko o rekonisa reedu ndun. Mi alaa matériel ji porto, kono miɗo mari matériel ji lekki ɓale. Ɗum no waawi ittude ndu hara fustude ran saari. Mi itta ndu few e maa. Parce que min tigi haray sinaa ɗum mi rondike donngal hersa. Walla? Haray mi rondike donngal hersa. Min miɗo waawi ittude ndu. Ko mi jannganɗo ɗum ka porto ɓen janngi haa seefaade ɗo. Mi janngi fii bonnugol deedi. Ɗum feƴƴi, miɗo janngi ka parti ɓale ko honɗum deedi bonnirte. Ko mi wi'i bonnay, ko yaltoyto woo mi ƴetti garanti. Kono paykun kun, o fillotaako ɗum ɗo fodi himo wuuri. O hattay reedingol ɗo o yedda. Ɗum ɗo mi waɗi mo. Gasi, ko hoore makko o jiiɓi. Ko hoore makko o jiiɓi. Mahi, non seulement o gorko maa himo yoori juuɗe, o okkataa fes. E si tawii o alaa, o okkataa few. Mo jogi few, ɓay mi yi'e mbuuɗi ko armoire makko, mo jogi few. O okkataa few, o okkataa no jalee, o okkataa no. Mo reedi. Fecci Alla suusi reedu. Waɗi anndi position ma ni, ni. A faami, tata fuu salaa ko waɗa sina reedingol. Hara mi huɗa si mi rekonisa mina ko boobo an non. Ko fii mi hatta rekonisa? Mi rekonisa ɗum. Fii on hatta rekonisa. Dandi famille an. Billahi ko a waɗi. Mi waɗi. Wallahi ko a waɗi. Han honto tigi de min mi wata. Min si mi landama joni joni ko a waɗi. Parce que ɗa anndi an e bappa makko ko yewtuɗon kon. A faami, janfondirgol Allah. Na fii min e bappa makko ko mi yewti ko. Imagine, ni mismini ko boobo an non. Hay ko mi ñaama mi ronku. Lan anndi on to mi ittata ko mi finance on boobo. A waɗi sikki garda hoore ma. Wawa maîtrise gol hoore ma. Annda o nder o ni, ni, ni. Si a jaɓi, ko a watta han ko pirma reeta. Ko a watta ronka reedude. Hôpital Madidi no woodi. Ya planifié mo. Ɗin piiji ɗon ngol. A faami? Kono sa jaɓa reconnaissance, billahi wallahi tallahi. An honto tigi de min an o mi reconnaissance tan. Fii on no watta reconnaissance. Parce que mi alaa moyen financier ɗo bobo ɗo. A wulata Allah. Wulata Allah. Fii mi reconnaissance. A wulata Allah. Ani mi muulima. Mi muulima goy. Sey kala ngala ndema ɗi piiji ɗo. Parce que ka gore jan, ɗa anndi kay dès le début no mi wondirno. Est-ce que a faami? Ɗa anndi programme amen o fof. Mais on jiwɗon ko mo wonno mi wata wiide ko bobo an non. A wayno ma ɗo mbarin. Yotte pingol tun. Alaa ko alaa haqqe e nder aduna. Abbo tun, abbo la tun. Anndi na dewgal non. Wona dewgal. Wona dewgal non. Keleyagal, keleyagal, ay goɗɗo so yangodi, a yilti ka janfike on. Ko wallahi ay ɓe hakke makko. Hakke, hakke keleyagal. Ko Allah harmini hakke no e mum. Au moins ko dewgal, là, je suis d'accord, hakke no. Mais keleyagal, copinage hakke alaa e mum. Ko affaire ko Allah harmini non dey. A wayno ma ɗo, hino ma ɗo. Hakke no, est-ce que, et puis min mi haalante pingo tun. Tawi ɗum no si hakke no, to Allah rondan camion je, camion je. La ilaha illallah. Hakke si no e keleyagal yo mi ƴettu. Han hunto tigi de, min mi reconnaissance ɗum ɗo. Mi wata reedinde mi reconnaissance min ko bobo an non. Lan anndi on to mi tawta mawɓe am ɓen. Ka ɗa anndi on to mi tata mburi min ko mi naɓira on je hôpital. Habita roddi. Itanara. Itanara. Ko min tigi de, est-ce que a faami? Ni, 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 ko pas prêt pour innugol on ɗon ko bobo an non. Ko min ko mi watta ɗum. Bari arrête. Mi bonnata avenir an o min e kuy. Jiw, Allah reconnaît. Accu mi explique ma. Non, mari, fi Allah, fi Allah, Allah, e jeejam fii ɗum. Est-ce que a faami? Min mi bonnata avenir an o. Parce que Allah dandu on ɗon hi. Won har ko mi on baaba makko. Ɗa anndi ko ni. So, andu tuno ko bappa makko woli, ko bappa makko inni. Ko satti o, ko satti, o ta janfa mo. A faami? Ko bappa makko ne intermédiaire hakkundeji mon. Mi faami goy. A faami? Mais ko watta reedujo? Ko watta reedujo? Si bonere ɓiɓɓe ma défaite, reconnaissance ma di. Jiwku ɗaanike am mo reedi majji mi wata reconnaissance de ɗum ɗon. Ko kanko ɗaani na min dey. Parce que ɗa anndi, ɗa anndi a ronkata. Jiwku inte ya accu, accu, mi jantoda yon, mi jantoda yon. Madi dan konno, mi sa soutenir la soutenir kon mi wata reconnaissance kon ɗum fattu ɗon, nan haala ni mago. Ah, bro. Sa soutenir la soutenir. A faami? Min mi alaa hay moyen ko mi inna mi ñaama e ma piiji goto. An tigi ɗa anndi. Zardi go kallu batala mi ɓorno. Mi lawa e reconnaissance de min na ko bobo an non. A faami? Min hay conci gon ton ɗande zardi go kallu batala. Mi lawa e reconnaissance. Bien sûr, mi jaɓi. Mais hino ma ɗo. En tant que partenaire, min ko enen ɓuri welde quartier ɗo. Kono min jaɓu jala, mi soutenatama e hoore ko boni. Mi soutenete piiji ɗi fop. A faami? Mais ɗum ɗon, e hoore ko boni ko mi jaɓantama. Ɓana fi Allah tikkana. Min bien sûr, hannde ko piiji, mi yaha ko makkiiji, mi yara beere, mi jokka e jiwɓe. Mais mi jaɓata tooñugol goɗɗo. Ɓe wi, mo, imaamu ɓe no wi, kala mo ko ɓe no yewti. Ɓe ni reene ɗen e tooñugol keefeero sakko toro Allah e dow maɓɓe. Fii kala ko keefeero, so torike Allah e dow maɓɓe, wallahi billahi taala nan kefe. On no ko keefeero.